Kan caah khuaruahhar in a ṭha pengmi a nung kan Pathian min thangṭha ko seh. Isaiah nih Pathian a ruahning le minung ruahning ai khah lo ning kong a rak chim. Nikum October ni 28 tuzan bak phak ding timi thaizing program vialte kan tuah dih cang. Kanmah zong thil kan i tim dih cang. Nain sizung ah thaw zohmi kha um i Khrihfa upa ṭuan hawi ah a thi la ti awk zong ṭha lo, a nung la ti awk zong ṭha lo. Nain nunnak in thih lei ah a neih deuh. Hi bu hin na kal ding cu ti kha si. La pastor cu nan theih bantukin member pakhat ngeih chiat sual ahcun chan chung kha thil a nuam lomi thil kha um kho. Le ka thinlung ummi cu Pathian nih nihin hi kum khat program si lo nan mah hi kum hnih bak program thlacammi nan si. Khuaruahhar taktak in Pathian nih rian ṭuan a duh le si la ti tu kha ka lung ah a ummi le nan van kan sawm ṭhan tikah khan Pathian nan thlah lonak, a ka pe dawtnak nan ngeihnak nan langhter zong a si. Kai lawm taktak. Keimah nih thil tuah khawh ding pakhat hmanh ka ngei lo. Hei ngeih ding phun si selaw, a ka pe Khrihfabu khi va kal hna law, voi khat va thong thluahmah hna, an har thi khi chuak selaw, an ruh kiah lo ding kha va thong thluahmah hna law, an i thleng bak la le ma cu an pe bak la ti khi selaw, ka ngamh tuk. Tu hi thong hei ti bantuk pawl, vuak ti bantuk pawl khi Kai vua lem lo na ti ka huam cu. Te chan timi chungah khan chan ti luanak ah khan thong lio ah khan karate tiang boxing tiang bar le ka a zei paoh khi ka tuah lo khi um lo. Nain ka vai vua ve lo tikah khan pakhat nak ka chuak bal lo. Na ṭih maw ti cu ka ṭihmi pakhat hmanh um lo nain ka zuang bal fawn lo. Le cuti ummi cuti cu thlen khawh a si fawn lo. Mi a thleng kho cu Thiang Thlarau lawng si. Hallelujah. Cucaah cun kan pastor nu zong nih a van chimmi minung hi zarhkhat chung um ding kan si i sining i fian lo piin Galilee Christian Church Galilee pastor pa si kha sa chan ling si kha ti lawng khan i komh awk ah a ṭha lo. Cun Laimi cu ho paohpaoh si hmanh ah khan e mana bia ah mi mi pau bawi pau cungcung pau hei ti bantuk pawl te ho paoh min din te song ah parku pa hei ti bantuk pawl maw e ṭial tapa hei ti bantuk pawl khakhi a tlaihchanmi kan si. Cucaah cun ke hi cheukhat nih an ka zohnak ah hin na pi ṭhi cang hnga maw a ka ti ti khan um ve cu. Le an maw lo zeicah cun tlangval a cu lai mi mit kha ka lo peng cu. Tlangval cang hnga maw ti bantuk kha ka si le ka tlangval ka tlangval pah cang la ka timi a kum a sau tuk le hi te ning peng he a va kal ko la ti khi ka ruah. Falam Baibal sianginn karkai le ummi pawl nih American in ka hmuh i ai ziang tin sazan nangmah kel ringring na sual cu ziang tin an ti. Ziang Pathian ca thleng dah maw kei ti cu Pathian ca ai thleng bal lo te kei ti. Kawl ah kan um i laphak ti kan van din ah khan ai thleng bal lomi cu punghman ti si. Punghman timi cu amah ning ke punghman ka si. Keimah kha punghman bantuk ah in ka hmuh. I kan nu hi kanmah khuate si. Latawinak in ka van chim ahcun a min cu Ni Rem a si i le 83 ah khan kan i um i kan i um bak May thla ni 30 kan um ni 30 ni khat kha vuang tuan kan cam i June thla ni khat kha tluangram kan phan khat khan rian kha a thok ṭi ah kan cang i tawinak in Laitlang kan khua cu vuangtu si nain tluangram ah rian kan rak thawk hmasa i 80 le kum thum ah cheukhat kan fale pawl cu a chuak rih lomi zong an um lai. Le 85 khan Tamu Kawlrawn Sagaing Rai Tamu kan phan i cun 91 khan Kalaymyo kan phan i Kalaymyo ah hin pension kan lak tiang kan um i pension hi kum 2016 ah khan pension ka lak cang. Kawlram lei cu 60 in pension lak si caah khan ka khan ka lak cang i ka lak khawh khan Australia nih Reverend kan nei lo in ti ruangah Adelaide ah ka va pe i kum hnih. Cun hnu cun American lei nih tu Galilee Khrihfabu nih hin an van hal hna caah khan Pathian sinah bia kan hal i Pathian bia rat hnu ah Kawlram ah ka kir ṭhan i kum thong in 18 kan kir i visa hleikuan an tuah i kum 20 kum hnih November ni 24 bak ah Indiana a rak phami kan si. Le kan fale hi Pathian thluachuah hi fapa pasarih, fanu a dihlak in pakhat, pariat kan nei. Cheukhat nih cun an kan zum lo, nan kan hlen ko la an ti. Zeicahtiah fa hmanh an ngei an ngeih ka te hrawng sala ti mit bantuk a kan ruahmi khan um. Tu le lawng te pahra kan nei. Upa bik hi Amos Siangnawl Thang kan ti i mah ka kha fa pathum a ngei cang. Melbourne ah Australia khua an sa. An min van chim thluahmah ahcun mah cu fale min chim maw kan in sawm ti kha suai la le nain thil sining kha van theih lo ahcun thlacam nan kan bawm thiam la lo caah khan a lailak pathum hi Kawlram ah an tang. Pa lawng te an si. Cun hi a panganak hi a u sinah Melbourne ah a um i student visa kan kalter i atu cu citizenship tiang a hmu cang le nupi kan ṭhitpiak ve cang i hihi cu inn dong a ngei cangmi lawngte si. Hihi a panganak hi tlangpi nu kan ṭhit i atu Malay ah a tang rih. A sin a phan rih lo. Le Kawlram pathum hi cu pastor lawngte an si. An dihlak in pastor an ṭuan i Kalaymyo ah pastor pahnih an ṭuan. Pio Bawi ah Buddha lak ah pakhat innchungkhar an ṭuan. An hnanglei nu pakhat te le pa pahnih hi kan van ratpi hna i upa pa te cu siangkai ti lo rian ṭuan cang. Le nu pakhat te a hniang changtu hi college kum hnihnak nursing a dih i tuhi kum thumnak kum linak ai ba kan ti la cu. Le a hniang bik khi high school kan hnu le te khan a dih ka si college kai ding si ve. Le khakha kan innchungkhar sining te kha curang ahcun kan tu le lak ah upa bik hi Anna Bawi Hluan Par kan ti i Anna pi le pu ti zong ti khawh kan si. Siang Siang nu le pa ti zong ti khawh kan si. Amos nu le pa ti khawh kan si. Mah belte cu Kalaymyo hrawng le Tamu hrawng ahcun kan fa pakhat lawng te Tamu kan rak phanpi mi si tikah khan an dawt tuk i lunglung aw an ti le lunglung nu le pa a lung nu le pa ti khan Kawlrawn ahcun theih kan si. Le kan sining te kha vun chim hmasa lo ahcun thaizing ah mah cu ka pi ka ti la maw ka pu ka ti la maw ka nau ka ti la maw ti hna khan laklawh kha fawite. Minung sining ahcun atu hin cun kannih cu kum 70 cunglei kan si cang. Le a cheu khan nih hika cu kum le khua zong i hal phung si lo. Lahkhah zong i hal phung si lo ti kha so. Saleng kan nih Khrihfa mi cu si lo. Kan sining kha fiang te i theih kha ṭha. Le ke hi ka hma pung ting bak ke 70 atu hi a cung ka kai cang. So ka hma pung ting lo cun 73 lei atu ka kal. Le cuti si asinain ka tlangval rih lo. Tluk cun khi Pathian nih ṭhawnnak a ka pek i kai lawm taktak. Nikum le ah pastor nu nih peknak kong he ai pehtlai in tiah a rak ti i peknak lei deuh lawng te kal ding khan Pathian sinah thla kan cam. Nain ka thlacamnak ah khan thil kalhmi kha a um lengmang. Ruahlo pin program kha tlam a van tlin lo hnu ah pastor nu nih ah zei hmanh ah si kho selaw kan duh chinmi cu khamhnak thawngṭha timi hi zan hnih tal kha Sisehlaw tiah a van ti bak ah khan aw si hihi kan thlacamnak si. Zeicah ti cun atu kan fale nih an kan hruai i pek timi cu kan nunnak, kan zeizong, kan sining pek ding kha peknak crusade a si. Cu va pek ding ahcun a rak kan pe hmasa tu, a kan pek ning fian lo ahcun ai pe thiam lo. A kan dawmi, a kan dawtnak vun theih ahcun aw, a ka uar pah ko rua. A mit te a vun ka timi hrim ka ka celh bak lo ti cu rak ka leng ti hau lo. Zozo rak ka riang a ka ti rua kan ti la kan kal le amah ca i pek lo awk ṭhalo nun khi chuak ko. Cucaah cun kai lawng ngai cu Baibal kha khoika dah si ka ti tikah kha tuzan hi hawi bawt zongah kan kal rih la lo. A zeihmanh kha thaizan zongah a herh seh le hawi bawt hawi bawt ah khan kan ti zongah khan ca a tampi ṭial pawl kha a si ti lo. A hlan lio i crusade kan rak tuah lio i Lai le cu thungrang kan hmang le thungrang kan ṭial kan ṭial le kan mit hna khan kan khut kan sen ṭemṭu. A ṭialtu nih kha ai biatak nawn te khi crusade chung cu kan kan biatak ngai ve le kan ṭial. Mah kha zeitin he mathai ma si hnga zeitin hnga A ṭialtu lila kha kan palhmi a um. A kumi nih kha an palh chinchin. Sanain cawn chung vialte cu e biatak tein an ku nain inn an phanpi cu khoika kan chia ti an thei ti lo. Nun ṭhan bawmtu sarua kan timi khi pakhat pahnih cu a rak ṭha. Mi tam u cu pakhat hmanh kha ṭha ti lo. Curuangah atu i thlacamnak ah mi kip nen timi cu Thiang Thlarau nih a ṭialmi pawl hi cu hmuh awk zong ṭha ti lo. Hallelujah. A nun zong an i nunpi caah Thiang Thlarau tu kha sawm ko si ti hi atu hi kal ning deuh si. Cucaah cun tuzan hi kan lupi a simi cu khamhnak le thluachuah thawngṭha ti kha si. Kan pek ah hin pek lawng si lo. Kan pek bak kha a let a kir ding kha um. Curuangah cun pek lei hi hmuh lei nak in thluachuah um deuh Jesuh nih philh hau a kan timi nun kha kanmah nih a tak in kan va luh te dingmi kha si. Cucaah cun Johan pahra pahra kha atu chung vialte kan kalpi dingmi cun khakha Baibal cauk uk 60 uk ruk a dihlak i a duh hnawhchan zong a si ti kha ka nun ah fiannak Bawipa nih ka pek caah pahra pahra kha kau loin ahodah a chim kho kan chim kho dih ko la dah ka ti si mifir cu fir duh le hrawh duh le thah duh a ra kei cu nunnak kha an ngeih i duhdim tein an ngeih hallelujah si nunnak timi bak ah khan khamhnak ai tel chih khamhnak kha nunnak nunnak kha Jesuh Jesuh cu kan nunnak kha vialte kha ai pe i curuangah cun cui Pathian nih a kan pekmi Jesuh co hnu ah Jesuh cu ai pemi ai khuaimi si caah nangmah kha naa khuai ve lai na pek ve lai timi khi kan crusade pi cu si. Cucaah cun kha kha a tlangpi kha tuzan ah ka chim ti lai lo. Nain nan thinlung um selaw mah kha a hramthok a dong tiang kalpi ding si lai. Tuzan ah zei Bawipa biaruah na kan duh hmasa mi vun kan chim ka ti i a van ka ruahmi thil pathum a um. Tuzan kha thil pathum kha kan kal khawh chung kan kal lai i pakua a pin lei khi cu kal awk ṭha la lo. Zeicahtiah cun mi biakinn zong a si lawng si loin tuante rianṭuan duhmi kha kan um i lai le thaizing bantuk i rianṭuan lo sila cu a zeitik caan paoh tiang kha kal khawh kha si. Cun a zarh zong a si caah hin kai lawm ngaingai, kai lawm ngaingai. Chun ah cun nanmah lawng si lo, khoika Khrihfabu khi va ti ulaw program cu an ngei ko lai nain minung an chuak kho lai lo. Program ngeih khawh si cu ca khan ngeih khawh si. Oh, suimilam pahra in pali tiang kan ti la ti i bia ngei na pastor lawng va chuah, Khrihfa upa pakhat va chuah. Mah khi si kho. Sanain Khrihfabu caah ṭhahnem ding tlak in a ṭhahnem kho lo. Cucaah cun a ṭhahnemmi kan caah a hlawkmi thil kha a herh caah tuzan hi Bawipa zeidah bia pakhat tlang na kan tar piakmi cu si ko Johan pahra pahra cu si ko. Tuza a hmasa bik zeidah theiter na kan duh tiah Nanmah zong nih kum hnih chungah rawl ul bakin thlacammi nan um ko lai. Ul lo zongah caan pek tein nai theih chel ah a cammi nan um lai kha ka zumh. Le member a lenglei ah ummi cu nan dihlak tu zali reng lo nan si rua. Ti lo. Zali reng lo si tu zan hi 30 le 40 kar cu kan si ko la. Keimah ka hei hmuh ning ah le Calo paohpaoh cu busy ah kan cang. Kan ti la cu. I kum khat program si lo, kum hnih program si. Zeitluk in Pathian kan hal, zeitluk in Pathian kan duh timi hi bia a hau lo. Nun khan a lang lengmang. Kha cucaah cun tuzan ah hin kan tlangtar ding phunphai a zan khatnak bia a rami cu Korin kun hinak 13 panga te kha si. Panga te kha si. Korin kun hinak ngan 13 a hme panga kha ka van rel lai. Nanmah le nanmah kha ṭha tein i hneksak tuah u. Zumhnak nunning khan a nungmi nan si maw? I hneksak tuah u. Hneksaknak nan innak ah khan nan tluk sual dah ti lo ahcun Khrih Jesuh cu kan chungah a um ti kha nan hngal ko a si lo mei? Cathiang thluachuah petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Tuzan ah hi hmun a rami kan dihlak Bawipa nih caan a kan pek lai i hi zan caan hin Bawipa nih zeidah a ka cawnpiak la ti kha nan thinlung tein nan rak orh cio la tiah ka zumh. Tuzan hi damlo ruang i sibawi sin kan van phanh i sibawi nih dairep bak in kan zawtnak ah sichunh ding a ti bak lo. Sichunh awk a ṭha ma ṭha lo. Operation tuah herh ma herh lo timi kha checking a lut hmasa lo maw? Le crusade kan tuah kip te ka ruah lengmang tikah checking tuah lo crusade kan tuah caan tampi um. An kan sawm cu teh an ti va phak bak in daira bak zan khanak bak ah ṭhuat thluahmah i a dong kha khan um. Mah cun checking a tuah hmasa kha an um ve. Cucaah cun checking tuah lo pi na dam lo le it ko kan chunh la ti raife sim ah ka chunh la maw lufa si dah ka chunh la ti zong thei lo si popo chun kha dam si lo. Raifen zawnnak si raifen he ai a tlaimi kha chunh a hau. Paw lei si cun paw he aa tlaimi kha chunh a hau i cu bantuk cu tu caan ah hin khamhnak le thluachuah kal dingmi kan sinak ah tuzan ah Bawipa bia rami cu nanmah hi zum lotu a hum hmanh nih an hmu hna lo. Pathian zong nih zumtu cia an kan hmuh dih caah zumhnak nunning chungah na nung ma nung lo, ka nung ma nung lo, i check tuah ti caah nun cheknak program si. Cu nun cheknak ah cun zei thil dah pathum cu Bawipa nih a ka hmuhsak. A pakhatnak atu hi kan van kal la le cui a pakhatnak cu siangpahrang pahnihnak 4 26 kha a si i le khakha Baibal zong kha kan relter ciammam hna la lo i a tlangte kha ka van rel ko la. Nangmah nih duh sah deuh in inn zong khan na van rel te lai i cucu zeidah a um ti ahcun na dam maw? Na nu a dam maw? Na pa dam maw? Na fale an dam maw? Nan dam maw? Ti kha si ko. Damnak kong a ra. Cucu Bawipa nih nan dam maw timi bia a ratmi hi a ka ruahter ngaingai. Laimi kan phung ah Khrihfa kan rak si lan hlan hrimhrim ah hin pakhat le pakhat kan i tawn ah hin min kan i hal hlan ah na dam maw ti khi Kan i tawn bak ah khan i chawnh hmasa khi chuak lengmang. Mirang pawl a ram kan phak hlan ah an kan timi cu Mirang lei cu zingka an i tawn bak ahhin cun good morning an i ti ti cu zing ṭha tinak ma si hnga. Chun ahcun good afternoon an i ti le zanlei ahcun good evening an i ti ti cu. Kannih cu zingka te kan i tawn zongah na dam maw? Mui padap lak ah kan i tawn zongah nan dam maw? Chunlai cer kan tlun zongah khan na dam maw? Na nu le an dam maw ti khi biahmai ah kan hman lengmang mi si. Israel ram a va kalmi hna nih an ti vemi cu Shalom, Shalom, na cungah daihnak um seh, daihnak um seh. Buaibai an duh bak lo. Daih an duh tuk sala cu. Shalom, shalom timi. Tucaan ah hin ka ruah lengmang. Vawlei cungah hin rum liangluang kan duh ko ee. A duh lo kan um la lo. Inn ṭhaṭha kan duh ko, motor ṭhaṭha kan duh. Degree ṭhaṭha kan duh ko. Dawh zong ah min thang taktak kan duh. Aw zong ah a ṭha taktak mi mi nih uar awk taktak khi kan duh. Asinain na aw zong a ṭha bik, na mui zong ai dawh bik, a rum zong na rum bik, na degree zong a sang bik, asinain na dam lo. Dam lo le teh man a ngei maw? A ngei lo. Cu ruang vawlei kan nun ah hin dam hi zeitluk dah a man a sun ti hi a tampi a ka ruahter. Nupi an ṭhit tik hmanh ah khan a nu le pa zei bantuk dah si ti khi kan pa le pawl nih an zawt cu. A zawmi hna an si maw khi zeitin dik phun hna an um maw ti khi an hlethlai. Va neih ding zongah hi ka, ka fanu i a va ding pa hi zei bantuk dah si ti kha nu a simi zong nih khan an hlethlai ve. Cu bantuk cun vawleicung thilri thlai kan cin tik zongah khan thlai sawh a si maici sawh a si a ṭha ko ti si lo. An maici ṭha maw? Ei tikah khan khi a khal pah maw? Hi ti bantuk pawl. Zil zongah khan a ci ṭhami kawl si. Facang kan tu zongah khan a ci ṭhami a dammi kawl si. Ca tu zan caan ah hin hawi dawt na taksa a dam maw? Na thinlung a dam maw? Na thlarau teh a dam maw? Biatak tein na nunnak i check law. Tuzan ah hin a sin a sin tein khi A B C D ti bantuk khan ka chim la lo. Lai lei biaruah tein kan i ruah lai. Na nunnak ah van tuak tuah. A dam lomi na si ahcun dam lonak kong kan chim ah hin na thei tuk la dah. Ka zaw bal bak lo ee a timi nan ku hle ruh ti u selaw nan um le pakhat fangfang nan va um maw? A zaw bal lo pakhat kan um la lo dah. Keimah zong hi lungdong i siizung bak nih hnabei dong cang i na duh le na chuak kho na duh le na um kho nain si chun ding um ti lo ti siizung bak leh hmiuh cangmi pa ka si bak. Ka damnak kong hna hi tehte khan ding thil tampi um. Tuzan ah hin Khrihfabu a lianpi a ṭha. An pastor zong dawk ṭha lawng te a ṭha. An thawhlawm khi tingting a ṭha. Asinain an Khrihfabu a dam maw ti kha a biapi taktak. Bawipa nih dam a timi ah a dammi Khrihfabu si kha herh taktak. Curuang ahcun nangmah na dam maw, na innchungkhar a dam maw? Chungkhar dam lo Khrihfabu dam kho lo. Curuang ahcun nihin ni caan ah hin hawi dawt damnak kong he ai pehtlai in ka thinlung tampi a ra. Johan panganak khan nan rel ahcun 38 tiang a zengmi damnak hngah in ummi kha nan hmuh la. Bethesda timi tibual a hngangmi pa kong nan hmuh. Nungak nute kum 12 thi chuak i damnak ruangah an beidong cangmi an ngeih chawva zong nih a tlinh ti lomi zong tuanbia kan hmuh. Ni nih ka nan ra, na taksa, A damnak ding caah cun nihin ni caan ah hin si maw, vawlei cung ti le rawl maw ei piak hau dam lo ahcun. Rawl punghman i ei Zingka punghman ei, chun punghman ei, zanlei punghman ei, a ka thaw ei khomi cu a dam bak ti si ko. Asinain a dam lomi cu an rawl ei ka thaw ti lo. Cun rawl ei hrimhrim a huam ti lomi cu a zual cang tinak si ko. Kan taksa punghman a damnak ding caah nikhat ah voi hnih tal cu rawl kan ei. Rawl kan eimi hi kan huam ca zong si lo. Kan rawl a ṭam ca zong si lo. Kan nun ca bak ah ei lo awk ṭha lomi si. A dammi nih cun ai awk si. Thinlung damnak ding caah cun aw, awka, mit ti pawl hi thinlung rawl si ti su. Curuangah cun atu ah bawlung an chuih kan timi te hna khi taksa damnak si lo. Thinlung damnak si cu. Bawlung an vun chuih. Keimah he bawlung chuih cu ka watana ve tuk takah khan ka hawipa ka hmai ah a ṭhumi kan zohṭi ko nain a keng bak ka chuih cu. Keimah kha bawlung ka rong ah ka chuih ti khi ruah le ka kan ZS pa kha ka hnu le bak ka chuih ya na ka chuih aja bawlung ka rong ah ka chuih ti bik ruah cu ka thinlung kha a rak dam tuk i cucaah cun zoh duhmi te hna video te hna kan van zoh bak ah khin aw kan taksa dam salo kan thinlung a dam. Mi nih van kan ti hna seh an kan ti nih an kan ti lo bak ah kha cun kan thinlung zo chuahmah. Asinain a ka fu rua kan timi hi ai nangmah cu kan dawt taktak mi te nangmah kan dawt bak nangmah kan dawt ning hi a van kan ti bak cu ai sitini kan dam kha kan thei lo cu a kan zoh bel sai lo min ha a mit pa pan nawn te a van kan ti bak cu ka dam bak cu a ka zoh bak lo khi te zeitin ka thinlung um eh. Thinlung dam lonak ah cun aw zoh duhmi te van zoh thei duhmi te kan van thei bak ah khan kan thinlung rawl si cu. Thlarau mi hna caah an rawl cu hihi si. Hallelujah. Pathian bia si. Cawraw cu ka dam dam lo timi na ṭhen ding ahcun hihi thlarau rawl taksa ah ni khat ah voi khat voi hnih punghman na ei khawh ahcun ka dam ko na ti bantuk khan Na thlarau rawl ah crusade voi zeizat kan tuah ti kha si lo. Ni khat ah voi khat hmanh Baibal a rel lomi an um cu. Nan um tinak si lo, an um cu. Cabu cun thlarau ka dam ti kha a chim har ngaingai. Tuzaan caan i nun check a si caah ruat hnik u. Vanlawng kan i cit hi kan nuva in vanlawng ah bia kan i ruah bal lo. Zeicahtiah vanlawng cung kan i cit bak khan Pathian he thlarau rawl kan ei le kan i cu i amah dang te ai cu ve, keimah dang te kai cu ve le inn lakah cun mi nih an kan au pah, mileng an ra a si kho lo. Vanlawng ah cun kan i ṭem cang la, ahohmanh an kan leng kho ti lo. Kanmah te bak hin thlarau rawl einak a ṭha bikmi cu vanlawng chung si. Ni ni caan ah hin American ram ṭha bik kan phak kan ti. Ka kalnak ah zeimawzat ka tawnmi cu chungkhar hmunkhat ah thlarau rawl ei ṭinak a ngei lomi chungkhar an tam tuk cang. Khakha an dam bak lo ti kha fiang ko. Ma private hmanh i innchungkhar ah ni khat ah Bible pakhat voi kha man na rel lo a si cun na thlarau kha cu a thi maw a zaw a zual taktak maw ti kha si ko. Ca cun punghman in crusade kan tuah pathum pali an kai dah a za ti kha si lo. Kanmah cu tu hi evangelist sawh kan si lo. Nan pastor kan si misimpi kan si lo. Nan pa kan si. Tu ah hin. Curuang ah cun evangelist pawl nih duh tuk in kan phom lai kan kal ta ko. San pastor cu si lo. Phom pa zongah damter chih kha pastor a rian si. Ai lo lo. Curuangah cun an min than duh ah duh tawk in kan phommi zong um. Min la duh ah kan phommi zong um ko la evangelist kha. San pastor taktak thlarau lei pa le a simi kha ka ti si lo. Cun keimah ane zong in nihin ni caan ah hin Galilee Khrihfabu a ka pe Khrihfabu kha a dang pin ka chia lo. Cucaah cun ni ni caan ah hin ka Khrihfabu ah atu hi ka phan, ke chungkhar ka fale sin ka phan ti khin ka thinlung um i nan dam taktak maw? Ṭha te na nunnak vun i ruat hnik. Dam lo i a dam bantuk i vun um sual khi ṭih a nung ngai. Kha Tibual a hngakmi cu Jesuh Khrih nih dam na duh maw hei ti lo. Ka duh tuk te hei ti colh ding ka Bawipa ka duh tuk a hon ti ding kha minung hi kan thinlung a zer ning hi aw Bawipa aw mah hi van lei in an vun tlawh an vun hlawh caan paohpaoh khan aa paih khomi cu an dam le keimah cu paihtu ka ngei lo le atu 30 le kum riat tiang ka ngak cang hme hi a ti cu tho nih phah lak kal ti cu a a ling talet in keimah nih kan paih la ti ti a van paih ah khan kan paih la van ti sala kam hai le ma ka paih la cho kan ha re a luh hmasa cun ka hak la le a ti la la a phisin la la ti kha ka ruat le a dam lo nak chin long kha sala sanain Jesuh nih kharuahhar in 38 tiang a ra theimi kha theih si. 88 38 pa nih khan Jesuh a va sawm ti kha Baibal um lo. Amah tu nih a va fuh. Ni ni caan ah a mi a fale hna hi kanmah nih a fuh awk kan theih hlan ah a kan futu kan Pathian si. Hallelujah. Cucaah cun na nunnak ah vun i ti hnik. Luka 5:31 ah khan a dammi nih sibawi an herh lo. A zawmi lawng lawng nih sibawi an herh ti kha na nunnak ah na hmu la. Maka pahra chung bia ah khan mitcaw Bartimu kong na hmuh la le. Cui mitcaw Bartimu nih cun zeidah tuah? Nazareth Jesuh a lan lio ti a theih bak ah khan David fapa ka zaangfah tuah tiah fak pin au. Kha a khamtu hna lila kha vau Jesuh nih a ti hna i Jesuh nih no va kal an ti le an hro pah le Baibal cu a pet hlut ti um caw. Mah cu min hmanh dam lo i a pet ngammi hrimhrim kha ka ruah ka ruah la Jesuh kar la ka kar la ka zei um ti zong kha tuak ti lo cu. Dam a duh ning a fahnak kha a langhtermi si. Ni ni caan ah hin sa chan ling si lo. Nihin nan sin a rami hi sibawi Jesuh a ka pe ah a ra ti hi thei hna selaw a dam lomi tampi inn kan khat hnga. Ruat u. Nihin ni caan ah hin nan dam taktak maw? Hawidawt Exodus 15 26 kan zoh ahcun nan Bawipa cu an damtertu ka si. Hallelujah. Curuangah cun nihin ni caan ah hin kan herhmi hi aho hme si? Damtertu Bawi atu kan sinah a vun kan tlawn lio si. A sin a rami tangka hal ai tim lo. Anih cu na thlarau i na thinlung in na taksa tiang damtertu sibawi si. Hallelujah. Tuzan caan ah ziah Bible hi rel a ṭha ti tiang ka rel ka rel duh hnga lo. Cheukhat a ka halmi tampi an um hi. Nanmah zong ka hal ve ko. Mah hi rawl hi ka ei la ka ti le ziah ka ei huam hnga lo. Rak ka hal ni ko. Si. Huam ruangah rawl ei si lo. Ṭam ruang zongah ei si lo. A zawmi pawl hohmanh rawl an ei duh lo tikah nu le pa nih hnek si. An hnek hna zeicah an nun ai pe lai lo ti phan si. Tucaan ah hin ka tlawnnak ah hin thlarau a dammi mi tampi kan um ti lo. Kan zaw a zual cuahmah. Kum khat a crusade program cu kan nei ko natein kan neihmi kha hi zapi lakah tu khan an pastor nih ser ngai ngai share van tuah ti le Khat lei kap ah kai lawm ngaingai. Sanain khat lei kap ah cu keimah ane cun kai lawm tuk lo. Zeicahti cun a ngaitu pawl nih kan i nunpi hlan ah kan siami hna an i nunpi le an kan fial piak dih cu. Cucaah a pam tuk ti hmanh ka ti. Ka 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 live kan in thlah la man ti ai nan thlah lo a ṭha. Nan nan member i an tong su bak ahcun kha kha el ngam ding si lo. A ṭha lo cu si lo. Nan a cheukhat kha an biatak ma ti cun an su si tu pa khan an van ti le an ti pa le. An thinlung kha ser ti lo. Pathian bia a man sung taktak mi sui lungun nak a man fak deuh mi kha a vai vun dih. Atu man nan share i a rak hmumi sin ka van phan ah khan cun kan theih cang an ti la le Satan nih khan nan theih cang kha ti la le an chung lut ti lo. Khua a ka ruahter ngai ngai. Pastor kum 40 le kum thum ka ṭuan. Hi khamhnak thawngṭha tu hi cu kum 50 75 khan kai thawk i tu cu 50 le ti sang cu. Pastor ka ṭuan chung vialte le ka ṭuan hlan in ka au cang i ka ruah lengmang ah hin an dam rua kan timi hi dam lo chin lengmang ah a panhmi tampi kan. Curuangah agape na nunnak i check. Na pumpak a dam maw? Innchungkhar teh kan dam maw? Kan dam tling ahcun rawl pung hman in kan ei ṭi kho la. Cun kan ei ahcun kan cawl ṭi kho la. Cawlcangh timi cu Pathian bia in nunpi ti si. A dammi cu a cawl. A dammi cu Pathian bia kha a theimi kha ai nunpi kho. Khakha a dammi kan timi si. Curuangah cun na dam taktak maw? Na dam lo sual a si ahcun nihin tukar hi damtertu bawi kan si bawi kan sinah a um lio si. A fuhpatmi paohpaoh a lakin dam khawh si ti kha a pakhatnak ah chim ka duh. A pahnihnak cu na dam maw ti kan van i hal pak i ai pehmi cu ai pate na min kha aho dah si kha aho fa man na si kha ti kha lai le ah kan hal lengmang. Na min aho dah si ti kha Genesis 32 27 hrawng khat van rel law Jakob 28 hrawng kha mu mah kha van rel law Jakob kha na min ho si tiah a tong ve kho. La a Jakob lawnglawng in kan chim ahcun zan khuadei chim kha a hau lai i sanan min kong te lawng kha lak kan van duhmi si caah na min ho si Jakob Jakob timi cu milih mi hrokhrawl mi depde tinak a si ti ka si. A chimtu bikmi cu Adam sual ai hrawmmi misual mitling lo ka si timi langhternak khi a si ko. Cathar ah Maka panga pakua kan van rel ah khan Jesuh nih na min zei? Na min ho? Na min zei? Bupi ka si, bupi ka si ti le khuachia tam tuk nih a nunnak a tonghmi pa bupi ka si a timi kha min kong ah nan hmuh la. Nin dawtmi min ai thei lomi kan um sual maw? Na nu min ta na thei maw? Na pa min ta na thei maw? Nangmah na min ta na thei maw? Nihin ni ah hin tuzan cu nu nih cheknak si caah Vomkua ah takong sing kan rak kauh i Vomkua cu kanmah vuangtu kam khamu la an min cu ka chim la lo. Takong sin rak kauh lio ah khan fa ngei cangmi kha na nu min ho tiah Hriphi kan pa nih a hal. Ka nu min cu Nunu si ko a ti cu. Salo a min o Nunu a si ko a thei lo. Le khoi takong sin ca cun nan nin song su sing nan min ai ṭial mi khan nan vun pum pu hlah ka thei lo ti. Nan bu bau ah va kawl u an ti le an va kawl le an rat rat pi le nan nu cu thliapar a si. Ai ka nu thliapar ma si. Fa ngeih tiang cu a nu mit a thei lomi a rak um cu. Mah kha atu tiang ka thinlung um. Cu ruangah cun atu zan caan hin na min a thei lomi hna nan um maw? Nihin min ai thei lomi si cun fa lungtling lo si ti kha nan thei colh ko la. Nihin min hi kanmah Lai lei ah cun hlan chan ah an rak lian lio cuahmah ahcun Ngun Lian eh Lian Bik eh Lian Thang eh ti bantuk pawl ai sakmi sakap thiam cun sahrang kap aw satin kap aw ti bantuk zong khin anmah le an sining khi an tu le an fa cungah pek a si. A ngai ngai ti cun satin kap an timi pa cu hngerhte hmanh a kap kho lomi si ko cu. A pu i sakah a thiam tukmi kha a hei pek si ko cu. Mah sining lo khi tu le fa cungah pekmi khi min ah a cang. A cheukhat pawl cu ka ti si hoi lo. An chung le an thi tuk caah an thi sual la ti thi hlah seh ti min chia bikmi uico a ti zong um cu. Uico ti zong min um cu. Arte ti zong um cu. Arte kha duhhnawh chanmi te khi a rak um lengmang. Curuangah cun ni ni cu Pathian zumtu kan si ahhin mi nih zeitindah a um timi kong kan van ruah tikah khan Genesis 17 panga van rel u law Genesis 17 15 16 van rel u law 17 chungah khan Abram timi kha Abraham timi ah min a ti. Sarai timi kha Sarah timi ah ai thlennak nan hmuh lai. Atu i kan relmi Genesis 32 kha Jacob timi kha Jacob ti na si ti lai lo. Israel ti na si lai. Ai thlennak kan hmuh. Cathar lei kan vun zoh i zultu timi Maka nih a rak ṭialnak ahcun Levi tiah a rak ṭial i Luka le Matthai ahcun Matthai tiah ai ṭial. Chim duhmi cu ngunkhuai khawl Levi kha Jesuh nih a van auh i Matthai ah a thlen ti kha kan pale hna nih an kan cawnpiak i Matthai 16 18 ah khan Simon timi kha Peter ah ai thlennak kan hmuh thotho. Zo Saul timi kha Paul ah ai thlen kha. Cu bantuk cun nangmah le keimah cu Adam pakhat nawl ngeih lonak ruangah mi pakhat ruangah kan dihlak in misual kan si ti kha Roma ngan panga a me 12 ah kan hmuh i cucu Johan ngan pariat a me 44 ahcun nannih cu Satan fa khuachia fa ti kan rak si. Cui kan simi cu nihin ni caan hi min hi an sak tikah atu hna bang USA hna bang cun sizung an chuah bak khan min pek si cang si lo mei lai lei khi cu kanmah lai chan ah khan cun a si lo ah min an phuah kho rih lo le tu hi hi ani nih ka vun pek la ti le tu tiang min zong ngei rih lo ti kho mu sana American le si ti lo an chuah zan bak ah khan min kha ngaih si sanain kha min an pek zan ah khan kha parku hei ti hna sala parku ti a pakam a thei lo a theih hlan hrim bak khan min kha a ngeih cia. Cu bantuk cun Satan fa, khuachia fa timi kha Calvary Cross i Fapa Jesuh Khrih thawngin nang le kei cu min thlen in kan um i Johan kuakhat na ngan pathum a me pakhat pahnih ahcun Pathian fa ti kan si. Hallelujah. Si. Curuang ahcun vancung ah na min au ah hin aw chanling mong hlah e ti bantuk pawl kha an au lai tiah ruah ahcun nannih pawl ah khin nan i laklawh viar la cucaah lai lei ka min kha a si ṭung UN ka min le a si ṭung vancung ah zeitin dah an ka au ti lo ti atu hi a cheukhat pawl cu a kalmi tampi an um cu UN min kha man kan au ti la maw kanmah kan min taktak kha kan au ti la Ah, laklawh taktak. USA kong kan rannak kong van tuak ahcun aw Lungrethei tuk lo ṭha lo. Zeicahtiah cun na kum kum zeizat ti hi aa nauter tuk i pension lak zokzok a duh a lak kho lomi tampi an um. A cheu kha cu ram ṭhat phat duh tuk ruangah a nu le pa kha an thi a rak ti cang le atu ram ṭha an phan hnu nu le pa au duh zong khan ka pa nangmah cu na thi cang kha te kan au kho ti lo. A lang lo mi vial lawng te min kong ah hin kan buai tuk aw. Kan buai taktak. Cucaah cun atu caan ah hin kannih cu Pathian fa ti kan si. Hallelujah. A si ahcun nihin ni caan ah hin Pathian fa a simi nih teh Pathian fa umtu in na um maw um lo? Tuzaan cu nun i check si na min he na sining zeidah lawh? Innchungkhar pakhat um le na min ho? Oh, Tinthang. A ze ya. Na pa hi tluk tluk hi ka dua. Kan khua i a min than ning le a umtu le ziaza ṭhat ning le nangmah hi na pa fa na si la lo ka dua. Na min a si tak maw? Na pa na lo lo ti um cu. Nihin Pathian fa a simi nih biakinn ah Pathian fa si i biakinn a leng bak ah Pathian fa si ti lomi hna khi an um len an ti caw. Cucu ka ruah ka ruah tikah cun a zeihmanh si la lo mah kha cu drama Khrihfa bu an si ko la. Drama timi cu nan thei bal ma ka thei lo. Zei holh dah si ma ka thei lo. Ka la hom nga ka thei ve lo. Drama piah an ti le drama hi an ka piah tar huam ngai ngan ke ma hi Bible siang zong hi ke ma hi first class an ka chia cu. Zakhat pek ding sel te nang ma za la som nga kan in pek lang ti. Zeicahti cun na over an ti cu kha. Sanain drama timi cu bia kan kan pia ciammam le ralkap kan i cang, caan caan a tar kan i cang, a zawmi kan i cang, thi dengmang kan i cang. Hawngtlang ah drama in ka piahter le tarpa bawm nih a puahmi a ke kiakmi ah an ka canter le bawm cu khaka le ka phangphang an van pio cun thang van ti bak khin kai teng le mah kha ka ke cu kiak cang caw. Sunday school ka chimmi pawl kha a kiak taktak ti lan ṭah tuk ning hi. Mah cu pulpit chung ko ma cu an ti le mah kha kan piah khon cu kan thleng le a leng kan van chuah cu keimah ke leng ka chuak cu an nih ai sit me drama si ma kha. Curuang ah cun biakinn lawnglawng i Pathian fa si i biakinn leng i Pathian fa si ti lomi a tam tuk kan tong cang hna. Ruat u. Na min nai thei maw? Na min ning teh na um maw? Zumhnak nun ning chung taktak ah ka nung ma nung lo, nangmah kha i hneksak tuah, a ti. Tuzaan ṭha tein na nun van i check hnik. Hawi dawt. Kha a pathumnak a rami cu zei dah si ti si cun ai atu hi khoika hmanh in um kha ka pate tu khoika na na rat ti khi bia ai pe in cucu ai pe par bia kan halmi pathum kha na phanh zan bak ah na ruah hmasa hna la a saupi zong ruah hau la lo ti. Mah cucu kha Genesis pathum pakua, Jonah pakhat pariat pakua kha zoh law Jonah Nineveh le kal lo in Tarsut lawng ai cit lio i tilet ruangah khuazei le ram in na si, zei miphun na si, khoika na kal la ti tong ve kho. Hika Eden dum ah Adam khuazei na um ti kha a si. Tuzan ah hin khuazei dah na um? Khoika na na rat? Nin ratnak lam zong ai thei lo, kirnak lam zong a thei lomi na si sual ahcun minung tling a si ti awk na ṭha hnga maw? Curuangah cun tuzan caan i nun chek a si caah hawidaw kan tlang kan tarmi khamhnak le thluachuah Johan pahra pahra hi a ram thok a dongh tiang kan kal dingmi si. A cheu cu khamhnak ka co rua an ti. Nain biatak an pem ti lo. Biatak an pem lo ruangah hna ngam dingmi kha an hna ngam kho ti lo. kham hi fian khawh si hnga ma fian khawh si hnga lo ma ti hmanh hi an fiang lo cu. Khamh hnangamnak hi zeiti kan co co lo ti kha an va an tuak cu. A cheukhat khamhnak co taktak lomi a co bantuk a ummi tampi an um. Pianthar ṭung lo a piangthar bantuk a ummi an um. Cucu a um hmasami hi keimah kai tel la. Kai tel ning kong chim nawn lo zain khuadei sala. Zeicah keimah cu Lai phung Lai phung chung i a ṭhangmi ka si. Kannih cu ka chuahnak taktak hi Lauturam khuahrang a si. Kannih kan pu le kan pa hi raithawi chung kan si. Keimah kai theih tiang ah hin ka pa nih sia kikongpi bawi pawl nih raithawi an tuah hin raithawitu cu mithianghlim ti kha rak kawl sawh. Cucu ka pa nih hreitlung bakin a lubik te i a rak tukmi khi ka mit te ah a tlau lo. Cucu zu le sa lakah a ṭhangmi ka si. Thil a tam tuk ka nunnak ah hin a um. Le cucaah atu zan caan hin kha khoika dah atu hi kan um? Kan sin biatak te vuangtu kan pemmi vuangtu Khrihfa khua lakah kan um i cui an cawlcangh ning ka cawlcangh ve tikah mi nih hell ram a kal dingmi cu zia ṭhalo pawl si la ka ti le zia ṭhat kha kai cu ka zia a ṭha mi nih an ka tlaihchan le an ka tlaihchan bak khan cun mi kim nih a piangthar bak an ka ti le a piangthar in ka timi ka ka ṭho khan Au lung hmanh ka fahter lo caah vanram kai ko la ka ti le vanram a kaimi phu kan kai chia. Tu zan caan ah hin mah le umnak hmun i fian ṭung lo i hihi ka um ko rua ti rua in kalmi um khawh si. Zumh timi cu ruah timi he aa lo lo. Curuangah cun ruahtu Khrihfa man a si, zumtu Khrihfa, zumtu Khrihfa cu ceu lakah a ummi he an lo. An buaibai lo. Ruahtu Khrihfa cu an lung a tlin lio poah kha cun an buaibai lo. Lungtlin lonak an hmuh paohpaoh kha an buai. Zeicah ruahnak in an kal caah. Nihin ni caan ah hin ruahtu Khrihfa ah na um sual maw? Zumtu taktak timi cu Paul nih ka zumhmi ka hngalh a ti bantuk khan ai hngalmi, ai fiangmi kha an si. Nihin ni caan hin nang na nunnak nai fiang maw? Biatak tein na thinlung te vun tuak law Johan 16 28 khi zo law mah khi khi nangmah le keimah kan kal ning ding cu si. Cucu Jesuh Khrih nih kei cu Pa sinin ka ra i Pa sin ah ka kir ṭhan lai. Hallelujah. A ratnak lam ai thei, a kirnak lam ai thei. Nang le keimah cu Genesis 2 7 ah khan leidip lak i amah thawchuah hnawhmi kan si zia. Hawi dawt, ṭha tein na nun na tuak bal maw? Cucaah cun kha na thinlung tiah phungchimtu pas 12 phungchimtu 12 7 ah khan kan takpum vawlei ah a rami cu vawlei a kir ṭhan lai kan thlarau cu Pa sinah a phan lai. Hallelujah. Nihin khoika ram a rami na si. Philippi ngan pathum a me pakul ahcun kannih cu vancung rammi kan si. Hallelujah. Vancung member vancung rammi kan si. Vawlei ah chikkhat-te khual tlawngmi kan si. Kan pa sinin kan ra i kan pa sinin ka kir ṭhan lai tiah ai hngalmi kha zumtu diktak kan timi si. Tuzan ah hin zumhnak nun chung taktak ah na nung ma nung lo, na nun von i check hnik. Kha a pian deuhnak ah chikkhatte ka kal thu ala. Lairam ah crusade tuah an ka sawm i Baptist Khrihfabu ah keimah zong Baptist pastor ka si caah Baptist simi nan kul her u thuk an vun hler. Tapil in cangmi nan kul her u thuk an vun hler. Atu ka thi ahcun vanram ka phan hrim la timi nan kul van hler u kan van ti bak khan an zoh. A hliar lai bang. Ka hrin ṭhan taktak. Mizo holh in ka piang thar taktak timi nan kul her u. Fun ti bak an hler ti lo. Baptist na si maw? Ka si. Tipil ni in cang maw? Ke in cang. Mah tiang cu an hler kho nain ka thih bak cu vanram ka phan hrimhrim la timi kong ah khan cun an na lak lawh. Ka hrin ṭhan a ṭhan lo timi kha hrin ṭhan lo sual ning law ti bantuk a um rua. Ma bak khan lak lawh an um le aw nun ai fiang lomi tam tuk kha ka tawn cang hna. Maisua wa wa hni chin din ro timi nih thawngṭha nih kan chimh ta la an ti. Ka chimmi cu hni chin a hni dara timi Baptist alignment kan ti la cu artist alignment Baptist alignment timi ka chim le Baptist timi cu Jesuh Thiang Thlarau nih Thlarau chungah ai hnim i a pil i Jesuh chungah a pil i hell ram he ai seng ti lomi vancung phan ding ai te chiami lawng lawng Baptist an si ka ti. Ah, ka lu bala, ngarum ba ti bala. Baptist hmanh an rak fiang lo tampi an rak um ve. Khua khat ah sapa tipil kan inmi hi kan fiang lo a timi kan pitar pakhat zuphi si le a min thang ngai mi nih Kalaymyo ah Khual in ka tlun bak ah sapa nang hi vawlei khuazakip ah a vak an i ti le zei mi thawngṭha na chim? Jesuh min na chim ve maw? Jesuh min in tipil in lomi cu vancung an phan la lo ti cu ka aupi cu. Oh, chap chap. A lungtlin ning a lungtlin. Ote ote ote. Si. Jesuh min in tipil a ingmi cu vancung an phan la ti cu kaupi ho kai ti le amah a hei pommi hrap khat kha cu a hei nguh ve si tikah khan a thinlung a nuam tuk le kha si lamkaltu ah khan Jesuh min in tipil ing ti um tipil an ing ti um lo le nain Jesuh min tipil in cu ka fial hna le A petu belte cu aw Pa, Fa, Thiang Thlarau min pek. Mah cu Jesuh chim ning te te e kha ca si ti lo a ti le. Thlarau ai phuan hlan ah si a ti le. Pa, Fa, Thiang Thlarau ka van ti kha cun a pom kho ti lo. Aw a sa hrim. Nihin Baptist lak zong ah ka van hal hna le nanmah zong hal hna ning law nanmah a ka pe pawl he zei tipil na nan in in zei min nan in van ti hna ning law rak ka let hlah nanmah kha a ka pe ka si ve ko le kan leh ding hna cu pa fa thiang thlarau min hme te kan in kan hei ti men ko la ka zumh. Kan upa pawl si. Pa Fa Thiang Thlarau min man in aw asi te an petu te Pa Fa Thiang Thlarau men kan pek ko kha na inn mi le an petu hmanh kha atu hi fiang sasai lo i mi bu dang pawl nih hlen chukcho foi te kan tampi. Nihin ni caan ah hin a zummi kha ti cu Jesuh Khrih ka khamtu ka Bawipa si ti a zummi kha Pa Fa Thiang Thlarau mi nih va pe u ti kha Baibal bia um ko mi kha lamkaltu he zong ai zawn lamkaltu ahcun Jesuh min va pe u ti bak um lak bak lo Jesuh min ing u an in ti zong um le kanmah zong nih reverend pakhat kan van si tikah tipil kan pekmi hi Jesuh Khrih ka khamhtu ka Bawipa si tiah na thinlung dihlak na zum maw timi kan van hal hna i ka zumh an ti hnu lawnglawng ah Jesuh bia bangin Pa Fa Thiang Thlarau min tipilnak kan pek ti kha kan hmanmi si. Kan hmanmi lila hi kan fale nih an thei ti lo. Nanmah a ka pe lak zong ah hin hei hal chin hau law pa fa thiang thlarau min kan in a ti men tor lak nain kan ruah duhmi cu Jesuh min an va pek zong zongah a zeiti an va ti zongah Pa Fa Thiang Thlarau min an pek zongah khan Jesuh Thlarau an ngeih ṭung ve lo ahcun Pa Fa Thiang Thlarau zeizat hman zongah khan a zeihmanh ka si lai lo. Curuang cun kan hawile pawl zong khi Jesuh min kan in an ti la, Jesuh min kan i pek an ti ko zongah khan a pawi in ka chia lo. Baibal kal ning deuh cun a pial ko rua hi ti kha kanmah nih cu kan hei hmuhpiak hna lai. Asan a zungzal nunnak kong ahcun Jesuh Khrih thlarau taktak aa ngeimi a si ahcun vanram phan ko la. Khakha keimah i ka kal pi ning si. Cucaah cun ni ni caan ah Agape Baptist Church ti kan si. Agape timi cu ri ngei lomi dawtnak a ngei cangmi timi langhternak a si. Nihin ni caan an karlak ah huatnak, i ralnak, pakhat le pakhat i mawhchiatnak um ti lonak, agape timi ri ngei lomi unconditional love timi in ai dawmi. Cun Baptist timi cu Jesuh chungah phum cangmi, thlarau chungah ai phum cangmi, vancung phan ding bak i a te chiami. Kha ai te chiami kan timi agape kan timi le Baptist nih a sawmmi cu hmuhnak pakhat ah tel lo. Pek lawnglawng si. Nan bu min hi peknak crusade lo. Nan bu min ah hin pek lawnglawng si. Lak um lo. Curuang ahcun a cheu kha cu kan sining hi i check lo ahcun aw kan i fiang rua kan ti a fiang lomi tampi kan um. Ca cun tuzan ah rawl ei lo in a rami nan um sual maw? Rawl ei lo in ka ra timi nan kul hen ko. E rawl ei lo in a rami pawl kha mi van nei nan si. Zeicah thlarau rawl kha a hmasa bik ah usan pek thiam kan ti la cu. Le zeicah an chung a lawng deuh la cu kanmah po puar liang a rami ahcun ai tlummi kha tlawm deuh la cu. Kha si. Har tuk khan Pathian bia ngeih i tim lem hlah u. Vawlei cung i cawnnak a sangmi hna nih coka theology coka theology tiah a kherhlai khomi tampi an um ko lai. Nain Thiang Thlarau rianṭuannak timi cu kha bik zong kha si lem lo. Catang ngei lomi zong lakah khan Pathian nih a biathli a chiah ahcun a biathli te kha kan caah kan nunnak ah a herh bikmi si ko. Cucaah cun nihin ni ah hin kan van kal chuahmah te lai i khamhnak kong kan timi zongah keimah nih Pathian nih a ka fianhmi kha ka mi hna cungah fianter kha ka rian si. Cun peknak kong timi ah hin a pe bal lomi nih peknak kong chim a ngah lo. An chim zongah anmah khan a um lo. Har ngaingai mi si nain chim lo ma kan um la a si fawn lo. A pemi lawnglawng nih chim hna seh ti ahcun aho dah chim la? Mah belte Bawipa nih a kan duhpi mi hi ni ni caan ah hin hi crusade program kum khat ah voi khat te kan tuahmi hi a kir ti la lo. Thaizan lei cun biatak tein minung lei thla kan cam dingmi cu thaizan khi ni thum zan si. Ni thum zan le ni nga zan cu khamhnak thawngṭha mu mah kha kha siseh ti lo le ni nga zan le zarhte zan cu peknak thluachuah siseh ti khi minung palen cun kan hei hruai hnga. Nain Thiang Thlarau nih cuka cu a kan hruai lai i zeidah a herh deuh timi kha Bawipa nih a kan chimh ning in kan kal te lai i zeicah ti si cun Pathian dawtnak lunglung a thei lomi hna ABC chim bantukin chim awk ka si ti lo. Le a suimilam pakhat le cheu chungah khai khamhnak thawngṭha timi ah khan cun khamhnak a rat ning kong Pathian nih zeitin ah a rak kan khamh timi na fian ciami pawl mi sinah na chim na chim thiam lomi pawl kha atu Bawipa nih tharchuah a timh. Nan theih bal lomi si lo, nan theih ciami nan i nunpi lomi kha Bawipa nih atu hi an cawh hna. Kha hi Bawipa bia ra, atu hi Bawipa nih ka cungah bia chimmi um. Johan pakhat 41. Cucu ka van ti bak khan nanmah zong nan dihlak nan si men la lo, asana a tam u cu kan si kho men tiah ka ruah. Nihin ni caan ah hin pakhat pa nih a ka ti i, Sapa, atu hi Pathian aw hi thei khawh a si maw tiah an hal i ka rak phak ka ah khan thlarau civui tiah an tuahnak ah an rak ka sawm ve i calak zong cun tlawmpal an rak hal bal ve. Tlawmpal ka rak phi bal ve. Nihin Johan pahra 11 lei ka rel law ka tu nih cu ka aw theih ti si. Nain Pathian fa kan si ti mah pa aw hmanh voi kha hmanh thei bal lo an um kho cu nanmah i tuak tuah u. I check tuah u. Tuzan caan ah na nunnak taktak biatak tein vai check law. Crusade voi zeizat nan tuah kan tuah. Nihin kan nunnak taktak ah cawlcangtu chunglei ah a um maw um lo timi vialte. Curuangah cun khamhnak kong kan kal lai i khamh hnangamnak timi cu zei bantuk thil ka tawn zongah ka thlarau kongah ka hna ngam timi tiang khi kalpi kha khamhnak thawngṭha nih ai tinmi siseh ti kan duh. Cun khamh cangmi hna an nun cu hitihin a si timi khamh cangmi hna nih an nun kha kan chim lai. Cui an nun cu peknak lawng te si cang. Cucaah cun khamhnak thawngṭha le pennak thawngṭha ti zong in atu kan crusade hi khamhnak le thluachuah thawngṭha asilole khamhnak thawngṭha le pennak thawngṭha ti zong in ai khat dihmi a kalmi si caah hika ram in nan dihlak tuzan inn lei na va phan bak ah na thinlung na tuak dingmi cu ka thlarau a dam maw? Ka thlarau a dam ahcun a dammi nih cun an thaw an chuah. A nungmi nih an thaw an chuah. A dammi nih rawl an ei. A dammi nih an cawl. Thawchuah timi cu kan cawng cuahmah te lai. Thlacam nun a ngei lomi cu a thaw chuah lomi an si. Baibal a rel lomi cu rawl ei lomi an si. A nungmi nih rawl an ei. A thimi nih an ei lo. Keimah i kan kalpi dingmi hna cu nan pa pakhat a nei in ka nun ah ka nunpimi pawl kha ka fale hna nih dawi ve hna seh ti ka duh. Zahan kha zarhpini ah khan kum khat hlan ah kei cu upa lei ka si caah Baibal hi ni khat ah tlang thum lengmang hi Bawipa ka eiter lawng ka ti le ka ei ka ei le zan zarhpini kha a dih. Le hihi voi zeizat ka kal cang ti bantuk pawl kha chim kha kai tim lo. Sanai kum khat ah voi khat tal hihi na chuah lo cun na thlarau a dam le dam lo kong kha chim bak um bak lo. Cheu cu Khrihfa upa pakhat si chungkhar pumhnak zong voi khat man tuah bal lomi hna an um cu. Cun cu kan thlarau na thlarau dam man hmasa lo cun na thinlung dam lai lo. Fala Bible relpi zong an um ti lo. Thlacampi zong an um ti lo. Tu kan nih hi zan chiar te thlarau rawl ei ṭinak kan nei. Nain cheukhat nih cun pastor te nan si te in kan ti la. Si pastor te lawng lawng nih thlarau rawl ei hna seh ti cu a um lo. A saupi suimilam cu zat kan tuah timi kha biapi lo. 80 nak program ta te suimilam cheu te zong minute 15 te zong tu tu. Cui na tuah lo bak ahcun hi ni caan ah hin aw atu i peknak kong lei kal dingmi hrimhrim ah hin na nun ah Bawipa ca i peknak Bawipa i hawikomhnak ding ca caan hman na pek lo si cun peknak kong kha chim awl la lo. Kaa khat Khrihfabu ah an ka chim tar i ka rianṭuan hawi pastor pawl nih kanmah hmanh nih kan tuah lomi cu kan mipi nih an tuah kho lai lo an ti le khale ka va an leh hmiuh tuk si. Ca cun kan chim cang cun kan tuahmi kha kan chim hau i cun ka chim cang cun nan tuah ve bak kha hau te la. Calo cu kan crusade kha thli lakah a vaivuanmi a si ding kha keimah cu ka duh lo. Cuahcun na kal lai i ka dam a dam lo, ka pa ta dam maw, thlarau rawl punghman na pa ei maw, na nu ei maw ṭha te va check. Nan innchungkhar ṭha tein kannih cu taksa nakin thlarau ram ah kan dam maw ti kha a biapi bik in kan hal duhmi si. Kan thinlung ram a cheu khi cu atu hi zahan ah ngakchia nute nih Ronaldo a sungh bak cu ka ṭap tuk la. Ai hngilh karlak ah khan Ronaldo kha sung caw. Ronaldo a sung an ti lu. Ngakchia te Ronaldo a sung ti. Batak ti ṭap cang kha thinlung kha zaw cang cu. Oh, a ong ti na sal ei ti la thinlung dam ṭhan la cu. Ni ni caan ah hin na thinlung kan fale tu ram kan phan kan ti chungkhar pumnak an tuah kho ti lo an fale nih nih nu le pa aw an thei ti lo holh an thiam ti lo tikah khan nu le pa thinlung a dam lomi tam tuk um cang. Chungkhar ah a khaan chungah an duh paoh an um le chungkhar thlacamnak ah an fale an au kho ti hna lo. An thinlung a dam lomi tam tuk um cang. Agape nihin ni caan ah hin ri ngei lo dawtnak Jesuh chung ai phummi bu ti kan si hawh. Hihi a lang patlang i tlang kan tar ding sawsawh Bawipa nih a kan duh lo. Kalaymyo ah chungkhar Khrihfabu pakhat nih tlang an tar ve le mah cucu Jesuh cu Bawi si timi kha nan hei thei bal ko la. Innka a lu cung te khan an hei tar dih ve le innchungkhar pakhat cu nu le va khan a si ciammam la a pawngkam nih an van zuan hna an tlang tla kho hna lo le a donghnak ah pastor pa a ra an ti pastor pa zong nih a tlang tla kho hna lo le pastor pa nih timi cu eh Jesuh min ah leh hna keimah cu a chung man kumter innka pe in ka thlai ko cu Jesuh bawi sin in timi kha inn chung lei ca si lo innka aa thlai ding ah in ka chia le innka ka thlai peng ko a ti le ka kir tak hna ti cu An tlangtar cu ṭha ngaingai Jesuh cu bawi si an ti le inn leng an van tar kha inn chung tiang ah a bawi ko rua an timi kha a bawi ti lo. Nihin ni caan ah hin min nih mi a sersiam mi tampi um. Min a phor kho lomi zong tampi an um le kan khua ah khan pakhat pa kha a min kha Lian Bik an ti le vawlei le an sak mi si tikah khan a zaw peng le a min phur kho lo si a min an thlen a khatiang kanmah chan hmanh a um cu aw Curang ah cun ni ni chan ah hin hoi dawn Pathian fa kan simi hi Bawipa nih kan tlak ca si lo nain zeizong thil ti kho Pathian nih Pathian fa timi min a kan sak cangmi hi zeitluk dah sunlawi. Curang ah cun na min ho dah si timi zong ah khan ṭha te va tuak law asan khuazei in dah na rat khoika dah na kal la tiah kei cu vancung ram in a rami ka si pa i sermi ka si ka takpum vawlei cu vawlei ah si vawlei kir lai ka thlarau cu pa sin bak ah a kir bak la ti hi fiang tein ai thei khomi na si kha Bawipa nih a duh i tuzan ah kan van a dongh lei ah kan van ratmi ah khan atu hi Baptist taktak na si maw? Baptist taktak na si maw? Secretary ci nih baptism na si maw? Jesuh chung le thlarau chungah Baptist taktak vancung phan ding aa te chiami na si. A ka pe Khrihfabu taktak ka si maw? A ka pe timi cu ri ngei lomi cungah nun a siangmi, ai pemi, a latu si lo, a petu lawng te timi kan min a si ṭung hi. Curuangah cun na nunnak taktak ah khan vai check te law tuzan hi zumhnak nunning chung taktak ah ka nung ma nung lo. Bawipa nih na chungah cun Khrih Thlarau cu an pek cang ṭung a si ahcun na nunnak kha ṭha tein check ṭhan tuah. Judah mi nih an tuah i Jesuh sinah zia kannih cu lakfa kan si lo ti khaw kha Johan pariat 40 khan van rel law nan hmuh dingmi cu kannih cu lakfa kan si lo Pathian fa kan si Abraham cithlak kan si an chor tuk lo Jesuh nih a theimi an si lo Ni ni cang minung min sinak in lang ngai ṭung i Jesuh i theih lomi si hi an tampi kan tampi cucaah atu ah evangelist sawh khual kan sawmmi si lo nan inn chungin nan pa Nanmah nan thi nan sa bak Bawipa nih atu ah hin nan sinah van thlahmi si caah dawtmi kan sate le kan pale pawl nih rian nih Pathian caah man in a pe deuh rian caah vun kan ti hna selaw tu hin kha nanmah lawng si lo ken kip ah hin caan an pe kho lo cu sia cun hi program hi cu minung program si lo Pathian kan daw ma daw lo timi Pathian caah caan pek bak i a lenglei bak kha nunnak khar bak i program tuahmi si kum kha cu kan va tlawlh ti ko sih sanain kum hnih program bak kan si i tuzan ah kan theimi bia hi thaizan ah a ra ti lai lo. Caah cun thaizan a rami caah tuzan kong kha kan tharchuah ṭhan la ti awk a caan kan nei ti lai lo. Mah duh nih cu Khrihfabu a damnak ding caah cun a zan khatnak bak in kan theimi khi a dong tiang kan theimi i rual selaw Khrihfabu dam. Cucu Lai lei i kan piatana kan Khrihfabu cio kan piatana cu crusade kum kha ca kan tuah. Nanmah lawng si lo kanmah cio zong program kan suai le kha evangelist pa a phan cang ziah tu hi a caan cu a tling deuh rih lo le si ko la a tlin cang zong khan chuak hlei lo mah cu tuah lo ah le a ṭha fan lo Tuah le pathum pali fangfang i Khrihfabu bupi crusade ti cu pastor hmaichianak thei lomi Khrihfa upa chia hmaichia thei lomi tampi American hin kan um cang. Kan Khrihfabu hi Bawipa caah kan i pe lai timi lei ah kan kal kho ti lo. Vawlei sining ahcun kan caan hi kan siang ngai cu. Cucaah cun tuzan ah hin zumhnak nunning chung taktak ah na nung ma nung lo, nangmah tein vai check tuah. Na thlarau a dam maw? Na thinlung teh a dam maw? Na innchungkhar kong ah, na fale kong ah, na pasal kong ah, na nupi kong ah na thinlung dam maw? Na thlarau kong ah zungzal nunnak tiang a kalnak ding ah na thlarau rung a rei thei sual maw? A dam maw? Cun na min taktak hi teh Pathian fa timi hi atu tiang ah min ai thei lo hna na si sual maw? Pathian fa na simi hi zeitluk in dah i lawmhpi awk si timi hi na nunnak taktak nih a khansam a cohlang maw? Cun khuazei in dah rami na si, khuazei kal ding na si kha nai fian rih lo a si sual ahcun zumtu si loin ruahtu ah a tangmi na si ahcun thaizing lei ah zumtu chungah luh khawh ding khan Bawipa sinah kan nun kan chan i Bawipa kan sawm a hau men te la. Tuzan ah rami fale nau le nan dihlak Zumhnak nunning chung taktak ah ka nung minung lo. Ṭha te vai tuak. Khamhnak hi teh ka co taktak cang maw? Cun Timote kua khan ngan pahnih a me pali mi vialte nih ka khamhnak hmu hna seh ka biatak hngal hna seh tiah Bawipa nih a duh i a cheu ko cu khamhnak can co na biatak an pem ti lo. Nang teh biatak na bau maw? A khamhnak hrimhrim a baumi hna na si ve sual maw? Ṭha tein vai check law thaizing ah cun aw kan nunnak zeizong vialte a kan tlengh khotu, a kan fenh khotu Bawipa fuh ko hna usih. Kan umnak hmun in thla cam usih law mah duhning ahcun hihi zaangfah tein crusade chung si caah ENM department pawl nan kut van hler ta hnik u. ENM department pawl khat, hnih, thum, le eh si. Cun deacon upa pawl teh khat, hnih, thum, ah le si maw? Eh pathum maw? Si. Nu upa pawl teh ai nupa Roman chum dih. Si. Cucaah cun nihin ni ah hin nan sin kan rat hlan ah hin kan ti kho tawk nikum khan kan thla kan cam cang. Nanmah zong kan cah thla nan cam ve ti kan hmuh. Cacun kan program a dih hlan ah voi khat te tal kai tel khawh ahcun ti bantuk pawl kha Satan lemnak si. Keimah cu ka duh a fak i ka tlanval nungak duh le duh lo ka theih hlan ah hin ka pian thar cang caah khan khi ka duh a fak i evangelist pawl an tlun ah Amah sining mi theih lomi thei ning ti khi ka duh tuk ka duh fak i kawi le pawl kan leng la ka duh a mit tuk la lawi ko si ka ti ka zer ngai cu kan vun lawi la ka zung ka zung ta la ka ti le rak kal chung ka ti le ka va kal le evangelist pawl ka mit ko cu ka ka ca a ṭha bikmi ke ka thei lo nangmah nih a ṭha bikmi ka chim ka ti cu bak cun duhfahnak ka ngei. Nihin ni caan ah a ka pe Khrihfabu member ka si ve sawsawh ti kha si lo. A ka pe timi cu pek ti si ko. Baptist timi cu thlarau ah ai phum. Vawlei ai phum si lo, thlarau ah ai phummi ti si. Cucaah cun na nun hi biatak tein atu hi atu kha mission chairman Sang pa A si ko ti. Oh, si. Tu ka pathum ah an chuak cu. Ah, mission pawl tho tho. Si. Le zeicah ti cun ka Khrihfabu nan si caah Pathian hi zeitluk dah nan hal, nan nunnak nih zeitluk dah a hlam timi khi kei cu thei ka duh. Lawng si lo ka chung ummi nih hin thei duh. Le ka chunglei a rami bia hi ka chim sual ahcun a cheukhat caah cun a ṭha ngaingai le a cheukhat caah cun a ṭha lomi hna khi um kho. Kha nan dihlak in tuzaan nan kal nan lawi lai le nan lawi bak khan nan thinlung tiah rak ruat u tiah ka duhmi cu Sam fungkhat khi fale cawnpiaknak ah zei bantuk dik an hman ma khi a ruat lomi zong nih mah khi sam fungkhat khi va cia an ti lo ma le zei an ti hnawh ka thei lo. Cun atu zan zong ah a ra le hi sam fungkhat kha cang khat in cang ruk tiang kha sa rua le mah kha kha nan phan tikah nan i hlan ah ra rel hnik tuah. Ra rel hnik law nan sin ah Bawipa nih bia chim ka duhmi um ti le mah kha kha pakhat khat tal kha zeitin a chim la ti cu ka thei ve lo. Cun sam fungkhatnak cang khat khan a dongh tiang kha paruk te si ko. Mah kha ra rel law thil pahnih um la ti thil pahnih um la ti le zei thil pahnih dah an chim hna timi kha Thaizan ah khan kan hal te hna la innsa. Ca cun kan nunnak kanmah te i check u sih. Atu cu zeicahtiah cun i check caan a si. Sibawipa sinah kan phanh i kan zawtnak an kan check i kan sining fiang tein kan chim ah khan kan zawtnak kha lang i tuan ah kan dam. Cunain kan sining kan thuh ahcun kan zawtnak kha a dam lo bantuk khan tuzan ah hika hmun a rami vialte na nunnak zumhnak nunning chung taktak ah ka nung maw? Ka zumh ka timi ka rak si lo. A ruahmi tu pe ka ruah hi ruahtu pe ka si hi kei cu zumtu ka si lo te a timi zong na um kho. Tunan ruahtu na si zongah thaizan lei cun Bawipa nih a kan thlen khawh. Hallelujah. Curuang cun dihlak na dam maw? Nan chungkhar an dam maw? Kan Khrihfabu hi tah atu ah dam taktak maw? Cun na min teh Ahodah si? Khuazei in dah na rat? Khoika dah ummi na si? Khoika in dah na rat i khoika dah na kal la? Timi tuzan i Bawipa nih kan chekmi te kha inn nan phan ṭhan tikah khan ṭha tein va ruat law Bawipa sinah thlacam bu tein thaizan program kha rak hlan te u. Nan dihlak cung Bawipa chuam ko seh. Amen.